yfed digon o ddŵr. Gwnewch yn siŵr bod 'na ddigon o le. Da chi'n barod i ddechrau? O, ydw. Iawn. Codwch eich breichiau, un ar y tro, ac ymestyn. Ac ymestyn. Ymestyn! Edrychwch i fyny. Unwaith eto, i fyny ac ymestyn. Ac ysgwydwch eich breichiau. Ysgwydwch eich breichiau. Plygwch ymlaen yn ara deg. Plygwch ymlaen yn ara deg. Rhowch eich dwylo ar eich traed. Rhowch eich dwylo ar eich traed. O, dim gobaith. Rhowch eich dwylo ar eich pen. Rhowch eich dwylo ar eich pen. Trowch i'r chwith. Ac yna trowch i'r dde. Trowch i'r chwith. Yna trowch i'r dde. Oh. Dyna ddigon o ymestyn. Nesa, cerddwch yn yr unfan. Codwch y pengliniau yna'n uchel. Dwi'n trio! Rhedwch yn yr unfan. Codwch y pengliniau eto. Peidiwch ag arafu, neidiwch i fyny ac i lawr. 3, 4, 5, 6, 7,